فرشي التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي لقائي، أنسي لقائي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу АллахӀан дуьненахь дерриге а халкъах къинхетам беш, ткъа эхартахь къаьсттина бусалбачу нахах къинхетам бийр болуш волчунна. АллахӀ Делера салам-салават хуьлийла даиманна дуьненан паччахь хиларна, я дӀакхелхина, АллахӀе верзарна юккъехь шега харжам бе аьлчи, ша кхоьллинчу АллахӀе верзар къастийначу цуьнан дикачу лена Мухьаммад-пайхамарна, цуьнан доьзалшна, асхьабашна, царна тӀаьхьа мел баьзначарна. Везачу АллахӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Везачу Дала боху: баккъалла дуьненан дахаран масал оха стигалара даийтучу догӀанах тера ду. Цуьнца ийра адамаша, хьайбанаша дууш долу ораматаш. И лаьтта хазделла, сенделла дӀа а хӀоьттина, оцу лаьттан охӀлан нахана и лаьтта шайн карахь ду аьлла хеттачу хенахь, цӀеххьана, буса я дийнахь тхан омра кхочу, и ерриге сийналла хӀаллакйой, хьокхе охьаюьллу. Селхана и латта хаза сийна хилла доцуш санна, иштта юьйцу оха билгалонаш ойла ечу къоман. Лераме вежарий, къаьсттина кегий нах. АллахӀ Дала хӀокху хаза далочу масаллех ирс эца деза вай, цуьнах кхета хьовса деза вай, ойла ян еза вай. Хийла жима а волуш, онда волуш, вехаш а волуш волу жима стаг а хӀара дуьне шен ду аьлла хеттачу хенахь, цуьнах Ӏехавеллачу хенахь, цӀеххьана Ӏожалла а йогӀе, дӀакхелхина карош ю хӀара зама. Ткъа эхартахь а барт а массаьрга а хоттур ма бу, къоначаьрга а, къеначаьрга а. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن علمه ماذا عمل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Къематдийнахь лено ког боккхур ма бац шега деачу хӀуманах хаьттина бен, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалха хоттур ду цуьнга цуьнан оьмарх лаьцна, цуьнан дахарх лаьцна. Муха яьхьира цо шен оьмар дӀа? Муха дӀадаьхьира цо шен дахар? 15-ра ваьлчхьана Делан парзаш кхочушдеш, Далла муьтӀахь волуш вехира иза? Я Далла Ӏеса ваьлла, къинош летош вехира аьлла. Нагахь санна хьалхарчу некъа дӀаваханехь, декъала хир ву иза, амма Далла Ӏеса ваьлла ваьхнехь, дакъаза а вер ву-кх иза. Дала лардойла вай массо а вочу хӀуманах. ШолгӀа хоттур ду цуьнга, цуьнан дегӀах лаьцна. Кхечу риваяташкахь аьлла, цуьнан могушаллех, цуьнан жималлех лаьцна. Хьайн дегӀ муха къандира ахь, муха тишдира ахь, муха гӀелдира ахь аьлла хоттур ду цуьнга. Далла муьтӀахь волуш, Ӏамал-Ӏибадатца, Дела реза волчу некъахь гӀелдира ахь хьайн дегӀ, къахьийгира ахь оцу некъа аьлла, я Далла Ӏеса вуьйлуш, къинош летош, къаьркъанаш муьйлуш, сигаркаш уьйзуш, я наркотикаш лелош, гӀелдира ахь, тишдира ахь хьайн дегӀ аьлла хоттур ду цуьнга. Нагахь санна хьалхарчу некъа цо шен, Дела реза волчу некъа цо шен дегӀ гӀелдинехь, тишдинехь, декъала хир ву иза, амма шолгӀачу некъа Дала бохучунна дуьхьал ваьлла и леллехь, цо шен дегӀ гӀелдинехь, дакъаза а вер ву-кх иза. КхоалгӀа хоттур ду цуьнга цуьнан Ӏилманах лаьцна. Бусалба динехь уггар хьайна оьшург Ӏамийрий ахь? Масала, ламаз муха дан деза, марха муха кхаба деза, закат муха дала деза? Оцу хӀуманах лаьцна Ӏамийрий ахь? Ӏамийначул тӀаьхьа Ӏамал йирий ахь цуьнца аьлла хоттур ду цуьнга. Нагахь санна цо и Ӏилма леххехь, оцу Ӏилманца, оцу хааршца Ӏамал-Ӏибадат динехь, декъала хир ву иза, амма шолгӀа некъ цо лелийнехь, ле Ӏилма а ца леххехь, и хаарш а ца леххехь, уггар шена бусалба динехь оьшуш долу, я цаьрца Ӏамал а ца йинехь, дакъаза а вер ву-кх, Дала лардойла вай. ДиъолгӀа цуьнга хоттур дерг цуьнан бахамах, даьхнех лаьцна хоттур ду. Муьлха некъ гулбира ахь хьайн бахам, мичахьа хьажийра ахь аьлла. Хьанал лаха а леха, хьаналчу новкъа цо и даьхни даьккхинехь, декъала хир ву иза. Амма иштта дацахь, Делан дикане сатуьйсийла а яц цунна. Цундела шаьш кегий ду алий, шайн оьмар кхин а еха ю алий, цунах Ӏеха ца луш. Мелхо а шаьш кегий доцучуьра, шаьш онда доцучуьра, хьекъална а, эсана а шаьш ира доцучуьра, Ӏамал-Ӏибадат совдуьйлуш, Дела реза волу хӀума дарехь, вовшийн къийса а луш хила деза шу, кегий нах. ХӀунда аьлча Ӏожалла маца йогӀу ца хаьа, Ӏожалла даима а цӀеххьа йогӀуш ю. Халкъан поэт Гадаев Сайд-Салахь, Дала гечдойла цунна, ма-аллара, Ӏожалло Ӏехавой, оьце дахьой, ял йоцуш вирзинарг лар йоцуш вов. АллахӀ кхел елла, жима волуш и стаг дӀакхалхахь, нагахь санна цо шен жималлехь Ӏамал-Ӏибадат динехь, хьалха Делан къинхетам а, шолгӀа и Ӏамал бахьанехь, Дала декъалвийр ма ву иза. Дала ялсамане лур ма ю цунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна ву-кх: «شاب نشأ في طاعة الله عز وجل». Жималлехь Ӏамал-Ӏибадат йина волу стаг. И стаг хир ву къематдийнахь, АллахӀ хӀоттийна ӀиндагӀ бен доцучу дийнахь, оцу ӀиндагӀехь. Кегий нах, шу тхан кхане ю. Кхана Ӏуьйре тхан накъостий хилла, гӀоьнчинаш хилла дӀахӀитта дезаш ду шу. ДӀа а хӀуьттур ду шу Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча шуьгахь ийман ду, гӀиллакх ду, кхетам бу, хьекъал ду. Дукхахдерш ишколашкахь а, тӀаккха институташкахь, университеташкахь доьшуш ду шу. Тхуна и боккха синтем бу. Амма диц ма делаш, баккъалла а хьекъал дерг мила ву? Шен дахарех вай массара а масал эца дезаш волу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت». Хьекъал долуш верг ву-кх ша лелочун хьесап а деш, дуьненахь дика Ӏамал ярца эхартан кечам бинарг. Вайна юкъахь наггахь хеза-кх хьенех цхьа а хӀуманна охӀла вац, цхьа а кхиам бац-кх цуьнан дахарехь. ГӀазкхашна а дайна, неудачник ву-кх и олий. Амма вайна хаа дезарг хӀун ду? Вайна хаа дезарг ду, баккъалла болу кхиам а, толам а иза эхартахь баьккхинарг бу. Иза ялсамане ю. Везачу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. Везачу Дала боху: жоьжахатин гена а ваьккхина, ялсамане вахийтинарг ву-кх, кхиаме кхаьчна, толам баьккхина. ХӀара дуьне ма дац Ӏехош волу ловзар, сакъерадалар бен кхин хӀумма. Адаман хьал даима а хийцалуш лаьтта, вежарий. Къона а хуьлу, къан а ло, вехаш а хуьлу, къевисаш меттиг а йогӀу. Цундела кханенан ойла а еш, вешан доьрзур долу меттиг эхарт дуй хууш, дуьненахь вай йоккхучу хенахь хӀора дийнах, сахьтех ирс оьцуш, эхартан кечам беш хила деза-кх вай, жима а, воккха а. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх вайга: «اغتنم خمسا قبل خمس». Хьайна кхин хӀума тӀедале, кхин хӀуманах ирс эцалахь. Хьайн къоналлех ирс эцалахь, хьо къанвалале. Могушаллех ирс эцалахь, хьо цомгуш хилале. Хьо хьал долуш волчу хенах ирс эцалахь, пайда эцалахь, хьо къевисале. Хьайн мокъачу хенах ирс эцалахь, хьо мокъа воцуш хан хиларе. Хьайн дахарх ирс эцалахь, хьо дӀакхалхале. Веза-Сийлахьчу АллахӀа дуьненахь долуш эхартан кечам бан хьекъал, ийман, собар лойла вайна. Везачу Дала Шен къинхетамах ма дохийла вай дуьненахь а, эхартахь а. والحمد لله رب العالمين.